Hello, hello, tangmang dam maw Zomi? Zovun tawite nuntak a nuam zel hiam ci-in Tedim Times pan khatvei hong muak kik ung. Tuni i gen ding thute le Malaysia gama suakta takin ah ni 14 sung visa kisam loin kizin thei ta ding cih thu hi a, a nihna mi sagih lakah mi nih sihdan kipia cih thu hi ding a, thumna ah UN khawmpi ah Israel te makaipipa in thugen ding a kithawi lian le a deih lo gam makai honkhat in a lungkim lohna un paikhiat san hiau mawk cih hi ding a, a banah Trump UN khawmpi kah ding a pai laitak amau pai ding lian le a set kah lei pen kikhawlsak, kisimmawh bawl dan hi cih thu hi ding a, President Trump in UN ah a thugenna a tom thei penpen le a telnop penpen ding in genna hi ding a, a banah kikhop laitak, USA a kikhop laitak mawtaw khat tawh kitah in thau tawh kapna hangin mi si li om ci ding a, a banah India kineihsiam actor Vijay kiteel nadinga mezonna pawi a bawlna ah mipi tamlua in kinencip in ah mi si 39 le a liam mi 40 om le US government shutdown kipan le US government shutdown update cih le a tawpna Philippines zinlinna hangin mi 72 a si om cih tua teng hi ding hi. Spain in ah Malaysia gama a suakta takin a ni 14 sung visa kisam lo kizin thei ta cih thu, September kha 25 ni in ah Kawlgama om Malaysia Embassy in Kawlgam mite October ni 1 ni a kipan Malaysia ah ni 14 sung visa kisam se lo in ah lut in om thei ding cih pulak khiau hi. Ahi zongin Malaysia immigration te in thusitna nei photin a lutsak bua le bek lut thei ding, za a za lut thei pah ding cih thu muantak bel om lo ci, ci kik leuleu uh ci hi. Nung deuh mahmah in zong, pawlkhat a zin dingin a pai a free visa tawh va pai in ah Malaysia immigration, Malaysia a tun uh ciangin ah kilutsak lo ahih manin ah a ciah kik a ci pawlkhat zong om hi. A zom in ah mi sagih laka mi nih sihdan kipia. Tinui khua, Lashu le Tinui khua a khialhna nei a kimante, September kha 26 ni zingsang lam in ah MNDAA in mawh ci-in mi sagih a matte lak vuah mi nih sihdan death penalty pia uh in mi ngate kum 5 tung siah thong kia ding mipi mai-ah thukhensatna nei uh ci hi. A kithat ding mi khat pen nunglama Sen Lai a hilhsia a thatpa hi-in, a khatpa pen Putute a thatpa, amaute gel sihdan kipia in, han lamah tuni 26, September 26 ni in ah kaplum uh in, a innkuanpihte in vui pah theih nadingin ah han lamah a kaplup uh zong ci hi. A dang mi nga teng pen, mi man, mi khem a kizuak human traffic lam a semte uh ci hi. A zomah UN khawmpi ah Israel te makaipi, mi Israel te makaipa thugen ding a kithawi lian le a deih lo gam makai honkhat in a lungkim lohna uh paikhiat, a lungkim lohna uh lahna in paikhiat san uh ci. September kha 27, 2025, Israel te makaipi ahi Benjamin Netanyahu in UN thu kikupna ah thugen ding a kisak lian le gam pawlkhat panin makaite in dinkhiat san diamdiam uh ci hi. UN thu kikupna ah a kihel dingin New York ah a day 26 ni-in a tung hi-in, amah pen ICC panin kha tampi mat dingin a kikhensat ngei khat zong ahi hi. Gaza kikapna hang, Iran le Qatar a kapna hang uh in Israel makaite pen gam pawlkhat in a na lungkim het lo dan uh na hih tuak hi. A zomah Trump UN khawmpi kah ding a pai laitak, amau pai ding lian le set kah lei kikhawlsak. 25 ni, Zanhal sawn ci leng, 25, 7, 6, 5, 4. September 24 ni-in ah US President Trump UN khawmpi ah a pai laitakin setkah lei a tot vua le a zi in a siksuk lian khit deuh vua le khawl lian ci hi. A kikhaksak maw, ahih kei leh a set a hoih lo tawh kituak maw cih bel gen thei om lo ci hi. Trump in a thugenna ah UN te tungah a lungdamna ciamnuih cihtakin a genna ah zong helin gal piang ding sagih vei khawlsakin daihna a piangsakna UN lam pan khatvei zong phone call kisam lo. Tua banah kahlei ka tuan laitak uh hong kikhaksak sawnsawn ci-in gen a kinuai ngeingai hi. Tua bek tham loin ah hih Trump pen UN khawmpi a kah ciangin ah a kahlei kikhaksak banah a phone zong ama hun ciang kingaihsak lo, kikhiapsak cih bang teng tawh in ah lungkim het loin tua tawh kisai in ah hih UN ah thuneite amau a simmawh ngiat ci mai ding maw, tua dan ahihte pen kikankhia ding zong ci uh hi. President Trump in UN ah a thugenna a tom thei penpen le a telnop penpen dingin ah hong atkhia ung. US gam a thupi semsem nading na ka sem a, a beisa kumpi Biden hun lai sang ka lawhcing zaw tham hi. Vanman tampi tak kiam khin hi. Leitungah gal a pian loh nading sagih vei leitung leptuahna ka nei khin a, mi million tampi a si ding pan a honkhia ka hi hi. Ahi zongin UN lam pan bangmah hona pahtakna cih bang ka za kha nai kei hi. Tua bek tham loin ah kahlei tuan laitak peuh hong kikhaksak in ah i maih peuh hong kikhiapsak zawsop ci-in ah a lungkim lohna UN khawmpi a gen hi. Tua banah ka gam uh a bit nadingin gamgi limtak ka kembit a, mi khat mahmah zong hong guklut nai lo pah hi. Asylum seeker cihte koi mun pan hong pai cih alien mah ahi thei, a kithei lote in gam sung buaina hong pia thei ahih manin gam tuamtuamte in zong gambel peuhmah sang kei leuteh hoih zaw tham ding hi ci-in ah gen hi. Palestine gam a kipsak gam lian pawlkhatte in ngongtatna sem Hamas-te a thapiat tawh na kibang uh hi ci-in ah gen beh hi. Galveng ding a ut lo Russia panpih kei ung ci-in amau namgimtui oil te na leisaksak manun a thapia pia tawh na kibang uh hi. NATO gam ah Russia te vanleng le drone te hong len a hong kilalsak vua le kapkhia ziau in ci-in ah cih dan pen khat in zong gen lai hi. Tua bek tham lo khuahun kikhelna tawh kisai climate change tawh kisai in UN te sep dan a kisam pawlkhat om a, om ka sa a, kei ngaihsutna tawh a kituak lo pawlkhat om hi ci-in ah UN khawmpi ah US President Trump in ah gen hi. Banah Israel PM pa in ah UN ah a thugenna a tomin gen lai ni. Israel te Prime Minister pa hi Benjamin Netanyahu in a genna ah 2023 October kha ni 7 ni pen nak limgen mahmah in tua lai-a thupiang Hamas ngongtatte in mawh nei lo Gaza camp ah, mawh nei lo mite Gaza camp ah a om a mite uh Israel te tampi a thahsakna uh, Hamas te in a thahsakna uh hangin tu dong ma kipangin a tawp dong kizom dinga kigual zo ding hi ci-in ah gen hi. UN hi leh gam tuamtuam in October kha ni 7 tua hun lai-in hong kidahpih mahmah in tuni tu-in ahih leh hong kitheihmawh bawl tek ta uh in ko mawhna bekbek hong kizong hi. Tua lai-in mawhna nei kilkel lo mipi numei naupang 1200 bang hong thahsak uh in tampi tak hong bawlsiatsak uh hi ci-in ah gen beh hi. Hih ngongtat Hamas te tawh a kizom teng zong kizung lawh ding hi. A hangin hih dan minamte in ko Jews te ka beisiang ding uh deih ngiat uh in a makaite in Jews te le tapidawte tampipi thah ding cih thu, cih thuhilh kipattah ngiat uh ahih manun USA hi leh gam tuamtuam ah buaina piangsak zel uh hi ci-in gen hi. Gaza ah awliatna loudspeaker zong tampi koih uh in UN ah a thugen laitakin tuate hong uh a, thu a gen laitakin a thugente a zak dingun kihongin tua lai-ah ngongtatte mat Israel galhang mi 48 tu mahmah in khahkhia un, tua hi kei leh Israel-te in hong kibengmang ta ding hi ci-in khauhtakin ah genin, tua gen zong loudspeaker panin ah Gaza ah kihong ci hi. Kikhop laitak mawtaw tawh kitaih in ah thau tawh kapna hangin ah mi li si. September kha 28 ni Sunday ni zingsang lam in nai 10 le minute 25 AM hunin US Michigan Grand Blanc a om Church of Jesus Christ for Latter-day Saints biakinn ah kikhop laitakin mi khat in pickup mawtaw khat tawh biakinn taih in datsi buakin a hal banah thau tawh zong a kapgawpna hangin misi li omin mi giat liam ci hi. A kima om biakinnte ah zong bom koih ding cih thuging kiza in a sit le bangmah na om lo sam ci hi. A kappa zong palikte in na delh pah uh in a mun mah ah kikaplum kha pah ci hi. Mithatpa pen kum 40 a pha Thomas Jacob Stanford na hi in amah pen 2004 pan 2008 dong US tui galkap a nasem ngei khat ci uh hi. India kineihsiam actor Vijay kiteelna, tukum bei kuan a kiteelna ading me a zon laitakin ah, mi tam lua ih manin ah kinencip kha huih kham lo na mi, misi 39 le a liam mi 40 bang om ci hi. September kha 28, 27 ni, Sani ni in ah India gam Tamil Nadu State Karur DC ah kineihsiam a minthang actor Vijay in a kineihsiamnate nungkum in khawlin tukum kiteelna election adingin a kipankhia in TVK party ading a thugenna ah mi 30,000 kim ding bang pai-in Vijay nai neh nuam a kituhtuhna un uh panin mi kigak lua in ah naupang mi kua a kihel mi 39 si uh in mi 40 bang liam uh cih thu kiza hi. Hih thu tawh kisai in ah Vijay in a lungnop lohna amah zat X ah gen in India Prime Minister Modi in zong gen ci hi. Hih misite a innkuanpihte uh khat ciang rupees 20 lakh, teng 20 ta piak dingin ah Vijay in gen in state government in a site innkuanpihte Rs teng 10 ta, lakh 10 ta le a liam a dam lote a dingin ah lakh 1 ta, teng 1 ta piak ding pulak uh in Prime Minister Narendra Modi in a site innkuante rupees, Rs lakh 2, teng 2 le a dam lote a dingin ah Rs 50,000 ta tawh veh dingin gen hi. A site lak a naupang pen kum 2 Duru Vishnu hi in, tua lote pen kum 4, kum 7, kum 8, kum 11, kum 14, 17 le 20, 30 gualte ci hi. Numei khat bang dangtak lua tui duh ci ngiat dan hi tuak hi. Nu le pa pawlkhat bang kisik lua, a diakin naupangte nu le pate bang a paisak uh kisik mahmah uh ci hi. Palikte genna ah hih mun pen mi 10,000 khawng bek a kita ding mun hi in ah, hih a pai pen mi 27,000 val tham ding kihel ci-in ah gen uh hi. US government shutdown kipan. October kha ni 1, 2025 ni in ah US Senate ah US federal government kikhak shutdown lohna hang stopgap funding proposal vote khia uh a, vote 55, 45 tawh lel uh ahih manin US kumpi kikhak shutdown tua nitak in ah 12 AM i hun in kipan ta ding ci hi. Government spending bill gualzawh pass nang vote 60 kisam a, Democrats te vote a tawm pen giat kisam ci hi. Spending bill kipass zo lo ahih manin ah Republican le Democrats te khat le khat kimawhsak uh ci hi. Obamacare a kici Affordable Health Care Act pen tukum bei ciang a hun tam bei ding hi a, tua khan kik extension bawl ding vai thukim zo lo uh ahi hi. Republican lamten hih Obamacare pen guklutte le guklutte tampi in health care ngah uh ahih manin beisak nuam uh ci uh hi. Hih Democrats lamten bel hih Obamacare pen mi tampi in health insurance man ol zaw deuh in ngah uh a, hih bei le health insurance 150% khang ding ci uh hi. The Office of Management and Budget, OBM in department le agency makai heads teng lai khak ta uh a, kumpi kikhak le bangci gamta ding cihte genkhia uh in, Democrats te hang kumpi kikhak shutdown hi ci-in ah a lai sungah gelh ci uh hi. Government shutdown le mi 750,000 federal employees nasem mi 750,000 bang le mi 12,000, 1.2 million US galkapte le law enforcement le palik security a sem million tampi, contractor company nasem million tampi nasep khawl ding uh ci hi. Essential workers teng le reserve fund a nei lai kumpi departments pawlkhat bel themvei sung hong suak lai ding uh ci hi. Food stamp, medical care, social security benefit check a kipan kumpi huhna a kici khempeuh khawl ding hi ci hi. Airport le meileng ah nasem teng zong khawl ding ahih manin vanleng, meileng, bus teng zong a tamzaw khawl ding ci uh hi. Kumpi zum office te bek hi lo, park, museum a kipan kumpi tawh a kisai khempeuh kikhak ding ci hi. Government shutdown hangin US gam i economics sumzon paizon zia zong billion tampi sum ding ahih manin ah US gam a ding hoih het lo ci tek uh hi. Update sim lai ni, tua tawh kisai in ah update. US government shutdown update, bangteng kihong, bangteng kikhak cih tawh kisai en suk lai ni. Federal kumpi nasem, federal employees tampi nasep kikhawlsak a, pawlkhat zong kikhawlsak suak ding cih thu ging hi. Pawlkhat in khasum sang loin sem, without pay in sem uh in, essential worker le reserve fund a nei lai kumpi department pawlkhat bel themvei sung hong suak lai ding uh ci hi. US kumpi tawh contract sem khawm contractor te le company nasem tampi nasep khawl phot ding uh hi. Federal union tampi in Trump kumpi ten kumpi nasemte a khawlsak suak theih loh nading court ah thu bawl kipan ci uh hi. Airlines vanleng. Airlines pawlkhat leng lai-a, pawlkhat zekai delays le pawlkhat cancellation kipan uh hi. Federal employees te ahi air traffic controller le security checkpoint ah a sem Transportation Security Administration, ITS employee ten nasep a zop kul uh a, pawlkhat khasum sang loin kipan uh ci hi. Train, meileng tawh kisai. Amtrak train te bel a ngei bangin a pai lai ding uh ci hi. Independent agency nuai-a om meileng teng bel khawl suak lai ding ci hi. National Park, gambup a om National Park pakhuan teng khempeuh khak phot ding a, pakhuan sung kilut thei nawn lo ding ci uh hi. Museum, piahdaihte maw, lengla visitor a tam penna Smithsonian National Air le Space Museum a kipan museum khempeuh khak ding hi. Washington DC sunga museum 21 le National Zoo zong Monday ni ciang kihong ding a, tua zawh ciang kikhak ta ding ci uh hi. Passport le visa vai, consular operation te kiho suak lai ding a, passport le visa piakna zong themvei sung kihong suak lai ding ci-in State Department spokesperson in genkhia hi. Social Security, Senior Citizen le Disability, Social Citizens le Disability te a kipia Social Security payment te kipia suak lai ding a, Social Security Administration ten genkhia uh hi. Social Security Administration in kumpi nasem 90% nasep khawlsak phot uh hi. Employment benefits, hi employment jobless nasep nei lo mate benefits te pen state kumpi i piak ahih nak le kipia suak lai ding a, federal pana kipia teng bel piak suak ding kitel nai lo ci-in a Department of Labor in genkhia hi. Medicare and Medicaid, zatui cidamna lam tawh kisai Medicare and Medicaid payment teng bel kipia suaksuak lai ding ci-in Department of Health and Human Service in genkhia hi. Pell Grants le Student Loans, Department of Education in a nasem a tamzaw nasep khawlsak uh a, Pell Grant le Student Loan teng bek kipia suaksuak lai ding ci hi. Infrastructure funding, White House in New York City te a piak infrastructure funding US dollar 18 billion khawlsak phot uh a, tua lai-ah nasem teng nasep khawl phot uh hi. Hih kumpi shutdown hangin state tuamtuam ah project golpi tampi khawl uh ci-in senators ten genkhia uh hi. Federal Government's website, National Achievement website a kipan US Federal Government website tampi kihong thei nawn lo a, pawlkhat warning lak den uh hi. FDA, Department of Health and Human Service, Department of Health and Human Service in nasem a tamzaw nasep khawlsak phot ding uh a, Food and Drug Administration, FDA ten new drugs application le medical device submission cihte sang nawn lo phot ding ci hi. Government Loan Program, kumpi kiang pan a kipia Government Loan Program, Relief Loan Program khempeuh kikhak phot ding zong ci hi. Pentagon's Contingency Plan, 2 million US troop le National Guard tampi khasum sang loin na kisemsak, work without pay phot ding ci hi. Food stamp le EBT card, food stamp, Supplemental Nutrition Assistance Program le SNAP te ni 30 sung kipia suak lai ding a, ahi zongin 30 zawh ciang piak ding kitel nawn lo, pia ding maw pia lo ding ci kitel nawn lo ci hi. EBT card te zong kizang suaksuak thei lai ding ci uh hi. Hih pen Momno Media News panin ah i laksawn ahi hi. A tawpna dingin ah tuni i news tawpna dingin ah Philippines zinlinna hangin ah mi 75, misi 72 om. Philippines gamah September kha 30 ni zanin zinling a khauhna 6.9 scale hangin misi 72 om in ah a liam a bai mi 299 om ci hi. Inn le lo kisia 687 om in mi 1,070 bang dongtuakin om uh ci hi. Zani mimang zonna zong kikhawlbawl ta ci-in ah Philippines thuneite in ah gen uh hi. Video tawp dong nong etsak manin lungdam hi. Subscribe na mek nai kei leh subscribe hehpihtakin na meksak inla, like, share, comment cihte tawh zong thang pia lai un cih hong thum nuam lai ung. Lungdam.